السلام عليكم يا خوتي يا خواتاتي. رانا في وقت حسم، رانا في وقت ضيق، رانا في وقت ضيق عشية بين نهار وليل. رانا في واحد الوقت التاريخي، يعني يقول لك الكذب عمره قصير، وشي الكذب عندنا هنا فات 50 سنة، وشي في وقت التاريخ وفي وقت الشعوب 50 سنة سيريان ديتو. وشيه درك جا وقت الصح، جا الوقت وين الشعب الجزائري عنده فرصة باش يحرر نفسه من هذا القوم، هذا المافيا، هذا اللصوص، هذا من اللي يتولاو عن أمره من قبل الاستقلال، مش من الاستقلال، من قبل الاستقلال تولاو على أمره. وحتى الناس المجاهدين الأحرار اللي جاو باش يلاقيوهم باش ما يديوش الجزائر، يدخلوا لارمي دي فرونتيير باش يديروا الكوديتا، قلت لهم بالمدفع، يعني باش تشوف يعني الثورة الجزائرية اللي كانوا يحسبوا في الرصاص قدام كل مجاهد عندهم رصاصة، جماعة نهار جاو باش يدوا الحكم ضربوا اللي جاوهم في الطريق، ضربوهم بالمدفع ودخلوا باللي بلندي. هاي الحصر. احنا في وقت صعيب، ودرك ما بقالناش الاختيار الخوة. كاين ناس قاعدة شغل تبيع وتشري، كاين ناس اللي طالعة هكا تنفخ في عضلاتها. واحد يقول لك انا اسلامي سلفي حكم الله شرع الله، الاخر اللي هي يتكلم له يقول له ديمقراطيه لائقيه جزائر حره ديمقراطيه، هذاك الغناء، هذاك السلوغان، هذاك الشعار اللي عرفناه في سنين الدم، ويبروفوكيو بعضهم. وحنا في الوسط اوني بريزون اوتاج، حنا راهين تاعهم. Nous sommes les otages de nos extrêmes, nous sommes les otages de nos salafistes اللي يحبوا يرجعونا 14 قرن لورا. يحب يفو لو بور اي لارجون دو بور، يحب كل ما تعطيه العصرانيه tout ce que peut lui donner le modernisme، ويحب tout ce que lui permet la religion. شي اللي يساعدو برك، يعني يدي الا الشي اللي يساعدو. خاطرش عليه باسكو كاين غاز والبترول، سينو يبو با سبيرميتر، سينو لازم يقفض على ذراعيه باش يخدم. Mais comme il a cet avantage de ressources qui tombent du ciel, il bombe علينا ويحب nous créer un état, qu'est-ce que j'allais dire, psychédélique. وكل واحد يخطب، كل واحد يلي dans son propre cauchemar. والاخر من الجاري من هيه يحب بين حاجيه وضحاها il nous importe un concept dans l'état. الناس القور مثلا les occidentaux الغربيين، ils ont vécu ce parcours historique pour arriver là où ils sont. Ils ont vécu leur propre parcours historique. Ils ont souffert, ils ont combattu, ils ont connu le pouvoir de l'église, les bûchers, ils ont tout connu, ils ont connu des choses affreuses. Le daraja où l'église, c'était elle qui mettait la couronne sur la tête du roi lors du couronnement. Et donc, l'église, c'était un fonds de commerce pour des gens qui servaient de la religion pour prendre le pouvoir. Et donc, pour liquider les opportunistes, l'intihaziyin, la laïcité, pour séparer la religion de l'État. تصير المجتمع في جهة والدين في جهة. Mais احنا ولو انا personnellement je suis d'accord avec ce concept, mais on peut pas l'importer comme ça, il faut le vivre, il faut le. حتى هنا اذا غدوا مثلا الاسلاميين يديوا الحكم وكذا نشوفوهم مريحين، ومن بعد يديروا نفس الغلطات كما داروها الاخرين دو لوتر كوتي، ومن بعد بالعقل كاين يقول لك لا pourquoi refaire les mêmes bêtises, les mêmes parcours historiques, madame على بالنا où ça va aboutir. Non, je regrette. De toutes les façons, ce ne sera pas le même parcours, et ce ne sera pas le même contexte, et ce ne sera pas les mêmes circonstances. والأمور تغيرت. ما تدخليش في راسي هذيك لي شيما بريمير هذوك سي
ça ne sera jamais la même chose. Mais on peut importer certains concepts qui mettent la séparation du pouvoir, la démocratie, mais d'autres concepts qui choquent le cœur et le génie du peuple. On y va doucement, il y a d'autres moyens. Et qu'est-ce que c'est que le génie du peuple? C'est pas seulement d'avoir un seul territoire, c'est pas seulement d'avoir un seul passé, c'est surtout avoir un même avenir, de mêmes rêves, même si les rêves au sein des gens, au sein des groupes sociaux divergent. On essaie de se convaincre les uns les autres par le discours, par le débat, par l'expression politique. Et comme ça, on ira en marchant, et on apprendra en marchant, et on arrivera où on veut. Mais les extrêmes, هذاك les islamistes كيما كنت نحكي عليه قبيل اللي يحب بين عشيه وضحاها يولي يقطع بالسيف ويقطع اليدين ويقطع الريسان ويزوج بربع نساء وما عرف قد الحريات وكذا ولا الاخر اللي من هي اللي يقول لك لا ما ديمقراطيه الاسلاميزم والو je veux même pas en entendre parler وكذا qui veut comme ça du jour au lendemain porter un concept à l'emporte-pièce livré en kit, on n'en veut pas non plus. Mais on leur interdit pas de s'exprimer, les uns et les autres. Mais on leur impose une chose, qu'ils nous laissent nous exprimer. احنا اللي في الوسط اللي ما لا مع هذا ولا مع هذا. Le plus important. Et existe toi en tant qu'extrémiste, laïcard ou la laïque, je sais pas comment on appelle ça. Ou l'autre existe comme extrémiste, djihadiste, là, je sais pas comment on appelle ça. بصح حنا درك عند الحاجة الدار تاعنا راح تشعل، الدار تاع تاع الوطن، الأب تاع الولادة نتاع الهوية نتاعنا ونتاع الوطنية نتاعنا ونتاع الجزائر راح تموت. واش نديرو؟ نخيروا لي بومبي اللي راح يطفيو النار، نقولوا لا انت ما تطفيش النار، انت طويل، انت قصير، انت زرق، انت حمر، انت شيوعي، انت اسلام. حنا درك كسكون فيه جميع الانسان الوافي الفحل القافز الحبيب اللي يحب الوطن هذه بصفه يعني نزيهه حقيقه دو فاسون اونيت سون كالكول، مرحبا به. On est d'accord pour s'unir مهما كانت الحساسية تاعنا، islamiste, communiste, républicain, laïque, almanien, tout ce qu'on veut. On s'unit, on s'en fout de nos extrêmes. Les men ou les men, on n'en veut pas, on n'en a pas besoin. Et de toute façon, c'est des minorités, tous ces deux courants ne représentent que des minorités. Je le dis haut et clair. Ce sont des minorités qui ne représentent que des minorités. حنا نحبوا الناس هذم اللي في الوسط يتحالفوا، يتحدوا، يديروا اليد في اليد pour chasser d'abord ce régime, ensuite pour discuter entre eux d'un projet de société, pas d'un projet de société, d'un projet politique qui a un SMIC démocratique. Ça veut dire هاو نتفاهموا الكادر، الاطار اللي ندخلوا فيه اكل هاو كيفاه. Une fois qu'on se met d'accord sur ce cadre, sur ce SMIC politique, وكنا حوزنا هذا الغوال اللي ياكلوا لنا في اللحم نتاعنا، هذاك النهار نخليو الشعب نتاعنا يختار كي il veut. وعلى بالنا بلي الشعب une fois qu'on aura chassé ces extrêmes, ou plutôt une fois qu'on les aura laissés s'exprimer vraiment mais pas de façon monopolistique, ça veut dire مش غير هما اللي يهضروا حتى حنا نهضروا، هذاك النهار تولي الصوت تاع ما يوصلش. واش يفوتي الشعب؟ يفوتي الناس اللي ساعدوه، واللي ساعدوه هذوك اذا وفاو بالعهد اللهم بارك، واذا ما وفاوش بالعهد يبدلهم يغيرهم يدير من غيرهم. Et c'est comme ça qu'on avancera. Donc خاوتي درك l'urgence c'est de s'unir autour d'un vrai projet politique qui unit tous les Algériens qui veulent sauver l'Algérie. Le reste c'est pas un problème, ne vous occupez pas des extrêmes, ils vont s'auto-annuler. وحدهم ذوك يفاصلوا بعضهم البعض، خليهم في بعضهم ولا ياكلوا بعضهم. احنا المهم هو انه اذا نحبوا نحوزوا هذا النظام هذا لازم نتحدوا. Donc je lance un appel sincère et franc à tous les Algériens, quelle que soit leur mouvance,
اسلاميست مرحبا بك، كومونيست مرحبا بك، لا لايك مرحبا بك، مهما كان. ليسونسيال كاين ان سول سميك، tu crois en la démocratie et que tu crois باللي الشعب هو الوحيد اللي قرر المصير نتاعو. هذه هي، والسلام عليكم، ونكونوا ان شاء الله في الموعد، ونكونوا ان شاء الله نتلاقاو مع بعضنا البعض باش نسلكوا هالبلاد هذه اللي راح تغرق.